Job bung 12. Job thugen thumveina. Job in a dawnga hichiin a chi: Ginlelh vuallouhin mite zaw na hi peuhmah ua, nou toh pilna a si ding hi. Himahleh noute bangin theihsiamna ka nei, nou sangin ka niam zaw kei. Ahi, hiaite bang thilte kuan a thei kei a, kei zaw mi invengte adia nuihzabuk ka hi a, kei huai Pathian sam a, huai aman amah a dawnpa, midik, mi hoihkim nuihzabuk ka na hi. Om nuam a om ngaihtuahna ah vangsiatna, muhsitna a om a, himahleh a khe uh teute a dingin mansa in a om hi. Suamhatte puaninte a lohching a, Pathian hehsakte a bit ua, a khut a Pathian tawite Pathian in tampi a pia hi. Himahleh gamsate dongin, huchiin amau nang a hon sinsak ding uh, huan huihkhua a vasaten nang a hon hilh ding uhi. Ahihkeileh kei kiangah thu genin nang a hon sinsak ding ua, tuipi a ngasaten na kiangah a puang ding uhi. Hiai tengteng ah Toupa khut in a hih khit chih kuan a hia theilou? Amah khut ah thil hing chiteng kha in, kha leh mihing tengteng hatna a om hi. Bilin thute enchianin, kam in a na chiam kei maw? Mi upate kiangah pilna a om a, nite sauna ah theihsiamna a om hi. Amah kiangah pilna leh hatna a om. Aman thupha leh theihsiamna a nei. Ngaiin, a kaipuk a, a kilam nawn thei kei ding. Mihing a khang, mihing a khak bing a, kuaman a hong thei kei ding. Ngaiin, tui a ching a, a kang hi. A khahkhia a, lei a tum vek hi, lei a tum vek hi. A kiangah hatna leh pilna a om a, khem a omte leh khempa amah ahi. Thuhilhmite lohsamin a pi mang a, huan vaihawmte mihaiin a bawl hi. Kumpipaten kolte a sut a, konggakin a kawng uh a gak hi. Siampute lohsamin a pi mang a, mihatte a zou hi. Muanmite thugen a suan a, a upate theihsiamna a lamang hi. Lalte tungah muhsitna a buak a, mihatte konggak a phel hi. Mial a akipanin thil thukte a mukhia a, sihna limliap khovak ah a hon lakhia hi. Nam a pungsak a, amau hihsiain namte a thehzak a, a lakhawm nawn hi. Leia mite hausate lungtang a lamang a, gamdai a lampi omlouhna ah amau a vakvaisak hi. Vakna beiin khomial ah a mai ua, huchiin zukham mi bangin amaute a hoisak hi.